guys, bertemu lagi dengan channel saya, yaitu channel My Heaven. Oke, kali ini saya akan unboxing slime. Biasanya satu aja. Dan ini saya mau, ini cuma satu aja sayangnya, dan saya mau tunggu sampai banyak subscriber atau subscribe gitu kan, orang ya pokoknya yang subscribe channel saya itu, saya bisa membeli banyak bahan-bahan untuk bikin slime. Dan ini slime-nya saya beli. Oke, daripada lama-lama langsung aja kita mulai. Let's get started. Oke, ini udah dibuka kan. Sebenarnya ini ada plastiknya, tapi udah dibuang. Dan ini slime-nya ya, kelihatan. Dan dengar suaranya. Enak banget. Teksturnya clear banget. Kedengaran kan? Dan ini saya ambil sedikit saja. Dan ini teksturnya enak banget. Dia wangi banget. Basic. Dia ini teksturnya kayak agar-agar guys. Dia nggak lengket. Dia kayak slime jelly gitu. Dan ini nggak salah, ini slime kayak slime jumbo gitu atau enggak slime jelly. Lihat nih guys. Wah, bening banget. Dengar suaranya. Wah, enak banget. Sebenarnya aku bisa bikin sih guys, tapi kalian subscribe dulu. Dan saya kasih tahu kalian cara berlangganan di channel saya itu, ketik tombol merah di bawah ini, terus ketik tombol itu sehingga menjadi warna abu-abu, terus aktifkan loncengnya, terus udah jangan lupa di like dan jangan lupa di share ya. Maaf ya guys kalau adanya suara kayak gitu. Dan ini saya coba keluarkan semuanya. Ini enak banget. Ini cuma segini ya guys, kelihatan nggak? Ini dia kalau nempel di tangan itu dia gini. Ini teksturnya kayak dia nggak gampang turun gitu. Pokoknya dia teksturnya enak banget. Dan dengar suaranya bagus banget. Nih, dia ya bener ini kayak agar-agar gitu. Amazing. Dengar ya guys. Ini kalau ditarik gampang banget terbelah. Ini lihat ya, ini kan gini ya. Nih. Kan gini, kita ambil sedikit. Coba, ini suaranya keras banget kalau di sini, kalau di dalam kamera nggak tahu gimana.
Ini sih sebenarnya nih kayak warna pink gitu ya, tapi di kamera kayak warna oranye gitu ya. Di sini warna merah, kayak merah nggak terlalu tua gitu, tapi di kamera kelihatannya warna orange ya, orange. Oke. Bisa cium nggak guys? Ini wangi banget. Coba kita pencet lagi. Ini clear banget. Iya, beneran cetak guys. Bentar. Ini nggak pakai apa-apa ya. Keras banget. Keras banget kan? Di sini mah keras banget. Ya di kamera warna oranye. Oranye mudah banget kalau di kamera. Kalau di sini merahnya bagus banget. Ini kayak cherry gitu ya. Dan ini kayaknya dikasih essence deh. Essence kayak wangi cherry gitu. Dan ini guys, dia teksturnya enak banget. Terus rasanya kayak kita pencet agar-agar gitu ya guys. Nih. Amazing. Coba kita simpan di tutupnya guys. Dan ini ditarik langsung kayak keluar gitu ya guys. Dan ini teksturnya beneran, nih nggak bohong, ini teksturnya nih coba lihatnya guys, gini. Ceng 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 ceng. Coba kita ambil sedikit. Dan ini nggak bohong banget. Ini bentar. Ini dengar nih. Ini dengar. Aduh. Dan ini aja kalau nempel ini dan nempel di celana bisa ditarik loh guys. Nih. Kelihatan nggak? Tuh, udah kan? Terus ini kan dia masuk ke kuku aku kan, bisa dikeluarin. Oke, sampai di sini aja videonya, dan jangan lupa mohon banget, tolong please klik like, terus klik subscribe dan aktifkan tombol loncengnya, dan jangan lupa juga di share. Dadah.